25 күннэригэр үөрэх үлэһиттэрин үгэс буолбут тохсунньутааҕы мунньахтара буолан ааста. Манна республика араас муннуктарыттан үөрэх тэрилтэлэрин уопсайа 500 чэкэ үлэһитэ кэлэн кыттыын ылла. Онон дьэ бүгүн биһи ыалдьыттыыллар Муома улууһун үөрэҕин управлениетын начальнига Татьяна Дмитриевна Андреева уонна Покровскайдаах колледж дириэктэрэ Владислав Гаврильевич Хабаров. Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан. Это бу республикабытыгар национальнай проекттар да киирдилэр, бу туһунан биһиэхэ кэпсээн хаалыргыт буолар. Бастатан туран оттон төһө таһырдьа тымныы туманнаах күннэр турдаллар биһиги Муома районун аатыттан Саха сирин олохтоохторун барыларын Муома дьонун-сэргэтин аатыттан үөрэх үлэһиттэрин ааттарыттан бэйэбит итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээҥ. Онтон биһи бу киэҥ далааһыннаах мунньахха, сүбэ мунньахха, тохсунньутааҕы сүбэ мунньахха ахсыа буолан Муоматтан тиийэн кэлэн үлэлээн, истэн, билэн баран эрэбит. Онтон сүрдээҕин астынабыт. Бастакы күн биһиэхэ оттон сүрдээх үчүгэй публичнай отчуоту биһиги министрбит Владимир Анатольевич Егоров кэпсээн иһитиннэрдэ, элбэх үлэ барбытын көрдүбүт. Иккис күҥҥэ буолла биһиэхэ эппиэттээх дьоннор, министерство иһинэн эппиэттээх дьоннор бу национальнай проекка хайдах туох үлэлиэхтээхпитин, туох былаан туруоруохтаахпытын этэн аастылар. Уонна ону тэҥэ буоллаҕына бүтэһик күннэргэ буоллаҕына, төрдүс күммүтүгэр буоллаҕына бу 25 оройуон буоламмыт бары бэйэбит проекпытын көмүскээтибит. Бу национальнай проекка хайдах тугу оҥоруохтаахпытын туһунан. Оттон ол туһунан этэр буоллахха, Муома улууһугар барбыта үлэ ыраатта. Тоҕо диэтэркин биһиги маны Маай Владимир Владимирович маай ыйынааҕы уураахтарыгар киирэн барар бу проект ол иһин буоллаҕына биһиги Муома дьонун барытын үлэһиттэрбитин, үөрэх үлэһиттэрин биһиги барытын билиһиннэрэн олоробут. Уонна оттон биэс проекка кыттыахпыт диэн былааннаан олорбуппут. Ол эбэтэр аныгы школа, современная школа, учитель будущего, цифровая школа, молодые профессионалы диэн. Онон буоллаҕына, онтон бу бүтэһик күҥҥэ буоллаҕына биһиги икки проегы көрдөрдүбүт. Цифровой, цифровая, цифровое образование уонна современная школа, эбэтэр аныгы школа диэн. Оннон көрүүбүт буоллаҕына бастакы проекка биһиги оттон материально-техническэй базабытын сайыннарыахпыт, үөрэхпитин тупсарыахпыт. Иккис, иккис цифровой образованиеҕа буолла биһиги уже сыл түмүгүттэн үлэбитин саҕалаатыбыт. Педагогтар бу теманан, биир теманан үлэлии олоробут, цифровой образованиены Муома районугар киллэриэххэ диэн. Төһө да ыраах олордорбут биһиэхэ оттон интернет ситимэ бытаан, ол гынан баран Арктическая школа программа иһинэн биһиги бу Восток телекомҥа холбономмут оскуолаларбытын барытын үлэлии олоробут. Ити Восток телекомунан уонна оттон бэйэбит испитигэр кыра да буоллар техноцентр арыйдыбыт. Ити теманан оттон үлэлиир киэҥ далааһыннаах үлэлиир. Ага, Владислав Гаврильевич. Үөрэхтээһин бырайыак иитинэн билигин ити эдэр профессионалы бырайыак үлэтин саҕалыыр. Бу эн колледжкар хайдах киирий? Отон национальный проекттен бастан туран бүттүн Россия үрдүтүнэн ыытыллар проекттар буолалар. Онно хаһара хаста проект кытта сылдьар, онтон биирдэстэрэ молодые профессионалы диэн буолар. Манна Покровский колледжтары буолбакка, билигин оскуолалар, колледжтар, техникумнар, уонна үрдүк үөрэх кыһалара бары кытта сылдьаллар. Молодые профессионалы диэн эбэтэр WorldSkills диэн сүрүннээн чемпионаттар. Манна студеннар, оскуола оҕолоро, үлэһиттэр бэйэлэрин идэлэринэн кытталлар. Сваркаттан хаалаан ас буһарыытыгар тиийэ күрэхтэһэллэр. WorldSkills баай историялаах, бэйэтэ аан дойдуга сүрбэһэ сүйэ хаҕалыныытыттан ытыллар. Онтон бу Россияҕа 2012 сылтан ылата ыытыллар. Манна холобура Саха сирин оҕото Россияны кыайдаҕына аан дойдуга тиийэ, Европаҕа тиийэ күрэхтэһиэн сөп. Оннук биһиэхэ күрэхтэспит оҕолор даҕаны миэстэлэспит оҕолор бааллар. Ото ити Муомаҕа цифровой үөрэхтээһин бэркэ киирэн эрэр диэтик, онно дьэ педагогтарынан бу анал үөрэхтээхтэринэн хааччыллыы Дьэ, итиннэ кырдьык кытаанах боппуруос. Ол гынан баран биһиэхэ былааннанан олоробут. Москва, Белгород куораттарга 12 бу айтишниктары билиҥҥи аныгы тылынан эттэххэ уонна информатика учууталларын үөрэттэрэн, бэлэмнэтэн аҕалаары гынабыт. Олорон биэрбэккэ, 20-21 сыллаахха Чукоткаҕа ааһар Word саха саҥа ситимнээх интернет ааһыа дииллэр. Баҕар биһиги онно хабыллыахпыт, оттон стратегиянан 24 сыллаахха Саха сирэ барыта күүстээх интернетинэн хабыллыахтаах диэн. Онно бэлэм буолаарыбыт биһиги үлэбитин саҕалаатыбыт. Оччоҕуна ити техниканан хааччыллыы үбэ хаччыта онно дьэ көрүллэр. Онно көрүллүөҕэ бу проектарга кытыннахпытына ылыахпыт дии саныыбыт уонна оттон пока бэйэбит испитинэн кыра баарынан онон туһана олоробут. Ото Владислав колледж төһө бэлэмий? Биһи колледжпыт Покровскай колледж Дьокуускайтан чугас турар, 2 километрга. Бэйэтэ икки сылга биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев урааҕынан оҥоһуллубута. Билигин биһиги сүрүннээн республика хаамай наадалаах хайысхалары диэн мин бэйэм тус бэйэм санаабар туризмҥа уонна IT хайысхатыгар бэлэмниибит специалистара. Сөп ото бу үтүө хассада кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бэйэҕит тутаһын үллэстибиккитигэр махтанабыт, эһиги үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэр баҕара хаалабыт. Хаҥа нэдиэлэ хаҥа саҕахтара эһиэхэ аҕаллын.